Ay, ay, ay. Vamos. ¿Cómo es? Ey, ¿Cómo ey, es? ey, ¿Cómo ey, es? Ya, ey. ya. Hablando de farra y viendo que podía. Ey, estamos en 3, 2, 1. Veo alenando, lo siento que no, como que le está faltando mi flow. De alguna forma combino con todo lo que rima, hasta te amo buen show. Esta es la única manera por la cual yo me despido por arte y no por puntuación. Mientras la nota es una canción de King Kong, yo en un bicho te hago un da pum. ¡Dale! ¿Qué pasó, papi? Es que la persona llega cuando quiere. La única manera en que la gente se detiene cuando se nota que arte por mí no muere. Hace que los cerebros se alteren, inclusive hasta el cuerpo se mueve. Dale. Esto va a terminar justo a las 6 de la tarde, pero el invito a parar a las 9. ¿Qué pasa cuando yo me meto a este beat? Me estaba mal informando, claro que sí, porque me gusta fluir, me gusta sentir que la gente sepa que estoy feliz. El finalista de la fogata, porque por como se trata es porque no llevo alpargata, pero me gustan así. Con el abanico, con el flow facilito, así que necesito estar tranquilito. Por la 22 me dice que es parcero, que parece uñero, y eres facherito. Cuando me miran me dice parcerito, tú no eres parcero, tú eres un chamito. Pero papi, el parce no me lo quito, porque a pesar de todo soy su chamo favorito. Esto, ¿cómo se nota? Esto va, nota. Este es el rap que enano no brota, por enano de rap es el que se nota. Ay, pero debo calmarme. Si no, me voy a tener que cansar hasta la final después de que Nando se vaya tan tarde. Tiempo, ¿cómo es el ruido para Jigsaw? ¿Cómo es el ruido? Necesitamos energía para nuestros artistas. Vamos a ver qué tiene para responder enano. ¿Cómo es ese minuto? ¿Estás listo? La energía para la bandera Vamos. Señor H. ¿Cómo es? Allá la gente que está arriba. La gente que está arriba. Ay, señor H en los beats. Señor H en los platos. Mano arriba, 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 mano arriba. Se lo damos en 3, 2, 1. Ya saben que Rolo en el estilo es una fiera. Cada vez que rimo yo parezco la ñoquera. El veneco dice que se desespera. Si me saca un flow de reggaetón que me sacaría cualquiera, pero yo le rimo de repente. Hoy le voy a ganar al chico de los lentes. Él es un toy y yo soy Sigmund Freud. Me lo estoy violando con la mente. Lo pata al frente, me encanta. Esto parece éxtasis de cartel de Santa. Quiero condenarte bien potente. Lo voy a cachetear como Will Smith delante de la gente. Dime que se siente en la corriente más potente cuando el flow es más frecuente. Rimo con el arte. Hoy te gana el Rolo. Eres tan malo que la batalla es conmigo solo y Rolo carnal. La buena la gente de la universidad. La gente que se aplica una pepa y una de taja que ca porque empieza a rapear. Tengo un flow bestial y feliz. Cada vez que lo hago yo tengo la matiz. La buena para Venezuela, pero hoy te doy la pena y una patada para que vuelvas a tu país. Cada vez que lo hago yo tengo la premisa. Me conocen porque soy el que improvisa. Después de eso no dice fuego, va a decir ceniza. Como el Fénix y no va a revivir como el Fénix, porque conmigo está más perdido que Stephen Hawking en un partido de tenis. Puffy carnal, bienvenido, yo lo hago real. No soy de FMS, yo soy real, bienvenido. No bajar con el de Bogotá. ¿Le gustó o no le gustó? ¿Le gustó o no le gustó? Yo creo que les gustó. Bueno, y les va a gustar la estos vuelta. minutos están buenos. Porque tenemos situación. ¿Cuál es la situación? Ya saben, 4x4, 4 entradas. Y atentos, Ya. escúchenme. Ya, Porque la listen you. situación es la siguiente. What situation? La situación es que estás improvisando ¿Estás contra improvisando? un chat de inteligencia artificial. Estás improvisando contra un chat de inteligencia artificial. Interesante. Ya. ¿Cómo? ¿Cómo es? Sube la mano, ¿sí o qué? Bien me representa, ¿sí o qué? Y se lo damos en 3, 2, 1. Él es un chat artificial, quiere copiar mi talento. Incluso
quiere copiar mi conocimiento. Como en Yo Robot tienes 2000 intentos, pero lo que nunca me podrás copiar es Yo sentimiento. estaba inteligente, buscando un teléfono inteligente, buscar un recurso que me fuese suficiente. Pero yo le pregunto algo, gente, si fuera inteligencia artificial, ¿por qué me está respondiendo lo de siempre? Rima entre hip hop, siempre hago letra y lo hago en español. Si fuera inteligencia artificial, mi bro, como es de Venezuela, estaría haciendo harina robot. Pero inteligencia artificial, yo no te pregunté sobre Venezuela, ni cómo vivía mi mamá, ni mi hermana, ni mi abuela. Yo te pregunté por qué no me estaba respondiendo. La inteligencia artificial está disminuyendo. Me está disminuyendo, pero vuelvo y me concentro y le inyecto un poco más de gigabytes y siento que ya van a aumento. Los robots nos van a matar, lo siento, pero es el presente, estamos en buen momento. No me seguiste respondiendo. ¿Por qué tú te subes? ¿Por qué tú buscas tanto por YouTube? ¿Por qué esa página no la nube? Tanto que tiene una vida imaginaria y se la pasa en una nube. Me la paso en una nube, loco, tú te la pasas en YouTube, yo fumo en una nube como Kakaroto. Rimo con el arte y te mato con mi voz. A la mierda la inteligencia artificial, nadie puede ser Dios. Papi, ya va. Termino yo, es suficiente. Ya basta que me estafe enfrente de la gente. A mí no me preocupa que él sea inteligente. Y yo no estoy llorando si te ayuda tu asistente. ¿Cómo es el ruido? ¿Cómo es el ruido? ¿Cómo es el ruido? Eso, qué gratis el Bueno, ruido. muchachos, ¿les gustó esta batalla o no ay. les gustó? ¿Les gustó o no? Desde aquí sale nuestro segundo finalista. Yo quiero saber, Nuestro segundo finalista. yo quiero saber, ¿les gustó esta batalla o no? ¿Les gustó estas semifinales o no? ¡Yay! Eso es. Obviously, bro. Vamos a ver. Ok. Jueces, ¿qué tienen para opinar? Ay, ¿Será pues, ya hay ¿qué quieren ganador? opinar? Espectra de la ¿Será rima, que ya hay ganador? Bardo, Olimar. Olimar, Bardo, Espectra de la rima. Vamos a ver, desde 5. Ok. Todos a la cuenta de 5, 4, 2, 1. Enano Ra pasa a la final. Junto a Kobe. Ruido para Jigsaw. ¿Cómo es el ruido? Para Jigsaw.